بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أيوا دل رونا ل 27 فبراير 2024

Ya foun sop telefonman, ya sida, ya foun dal foun me garanman. La han wè li bèk wè bayile gwa man. A somman e fotou, analize somman, ya wè mbangan gwa men. Ya bayile mbaten yè la, sou ki yam menganje, depi zabla ton hesing mbe yon wè, wakata ya. Nyam nan wèm te teroriji, te ton divizel amè, te ton pepele divizel wèle gwa taban. La pasi men tabè bamnen yon wè, la yam pa wèm yon wè.

ti fo meng bata ha ci kne fo gom da pore ne ba ton ke be nyong fo gom na ngwane ngwe fo gom da pore bi ra gom mo da nda gom ba ya ba de yelle ya ba de yella ade agun su gum be be ne de pito na be zabra pore wa nyam na ngum ba dara yemre te terori da ba yi kin ye de ti ton ne ta ba yi problem am be be la vidéo ram de yi su su

La nye pa chiti titoun yilip wey, nye pa chiti titoun kominikasyon wey lepeke yare net fang gom nen dikite fwen dat zinning wey. Non, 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 kominikasyon wey ya boum somon kord, e emmane, nye yaron gome. Pa ne pa fang somon gome. Ba gom zalpe yon men goton ya, nyam ton yon dikite kwayan, nyam ton yon chenga zamazige yon dikite kwayan kwaned ya. A pati yon men bavye wey. E, nyam ananba, nyam ananba yon enda venem ya, jan yon enda miba enda bebewe wey. da mib da deiyetɩ f pia zug datẽ soeatɩnba fãa l gomye ãn wa yaa tẽgã yelle pa tɩlɛ tɩ nẽba fãa gill nangom ye fo mɛ kõs mẽ siire tɩ fo fõ nan gom gom yellnina wã pa na n wa ne zu-loeese Ban e ba mi ya wakad ni nga lide dama, ton lide dama wey lame, ton bon damana wotone, ye li kaya mfaya, bum wotone an som, fahami lide dama an wey lame, fahami lide dama ta odam nimi loram ya, bole ba, mabiga ye, likan nga pasom ye, likan nga wotone wapasom an tomotoye, wotone pasom an tomotoye. Ehe, ti afone nyen na ti fagurupu soubeye, ala ton wakad la manen di kan fayra le do soube al kwa, ehe, tabebe in jilim ni,